kita lihat. Oke. Oke guys, kita sekarang ada di IMS Motorbike Expo. Kita lagi ada di booth-nya Raptor, cat khusus lelaki. Jadi saya mau coba nih, bener gak sih catnya ini tahan gores, scratch resistant ya? Kita coba pakai sikat kawat, bener-bener kawat. Langsung aja kita coba. Langsung aja biar kokohnya yang nyoba, karena kalau saya yang nyoba takut dimarahin. Om, sorry om, boleh dicoba om? Oke, kita lihat. Oke. Dan besok juga kita akan ada Sanmori. Wah, seru banget ya untuk teman-teman komunitas di sini tempatnya. Dan sekali lagi masih aman catnya. Kalau hari ini hilang. bisa chill di IMS Motorbike Expo 2019. Coba lagi om. Coba digosok lagi om, biar nggak penasaran. Yang bisa dinikmati dan juga acara-acara spesial yang kami siapkan untuk Anda. Masih aman guys. Kira-kira sekitar berapa menit lagi? Ini benar-benar luar biasa banget catnya nih. Juga keren banget loh, ada Poppy Sofia, ada juga Om Tangkil. Jadi selain warna hijau Army ini, pilihannya juga banyak banget guys. Pilihan warnanya. Nih, biar nggak penasaran. Kalian bisa lihat pilihan warnanya. Banyak banget. Mulai warna gelap, warna terang, nih, semuanya ada guys. Teksturnya dia agak-agak kayak kulit jeruk gitu ya. Tapi keren. Dan tentunya masih banyak nih pasti ya teman-teman komunitas yang lagi berkumpul dengan komunitasnya. Semakin nanti juga kita akan menyambut komunitas dari ini catnya guys. Sekitar berapa menit lagi pastinya. Ini catnya. Oh ini bayar sudah sampai ya? Jadi 1 liter. Ini kalau kalian penasaran catnya kayak apa sih? Ini dia catnya. Dia kental. Bentuknya kental om ya? Iya. Kental banget. Dikasih campuran nggak om? Hardener. Pakai hardener lagi ya? Satu botol harganya berapa om? Satu botol kita jual 1 juta. 1 juta? Iya. Warna apa aja sama aja ya? Warna apa aja sama, cuma harus ada spray gun. Harus ada spray gunnya khusus? Iya. Oh yang itu ya om ya? Iya. Oke, jadi satu botol ini kemasan 1 liter, harganya 1 juta, dan kalian harus beli juga spray gunnya karena spray gunnya khusus. Apa sih kayak ini spray gunnya guys? Jadi apa sih om rahasianya cat ini bisa tahan scratch resistant kayak gini om? Ini sebenarnya catnya dari Inggris. Memang formulanya itu didesain untuk bed liner originalnya. Yeah. Jadi memang dia scratch resistant, UV resistant, sama chemical resistant. Okay. Awalnya memang buat untuk mobil-mobil. Untuk mobil ya, banyak kan di mobil off-road sih. Off-road ya om ya. Oke, thank you om. Oke, demikian kunjungan saya di booth Raptor di DB42. Buat kalian yang penasaran, bawa sikat sendiri juga boleh kalau mau digores-gores. Nanti ketemu aja dengan Ko Marco di sini. Oke, sekian guys. Buat kalian yang belum subscribe, bisa subscribe dulu. Jangan lupa di komen dan di like. Oke, sekian. Terima kasih.